Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík August mac 2024 or mongolbar, Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu onora beggúnore estokbal gorá zar. Aziyar program mazé decóitta ókkolore hefazoti dibolla bóli Mog bagire SACM or torfóttu zur. Arkanor mazé Rohingya ókkolor mazótti teddéntu teddémma ókkol lekér bóli hoói Mog bagiye bol gorí húciyari dedde ínor fúañti. Aró Mondu Butidongor elakar bútore Rohingya musolman ókkolore Mog bagiye hondilla zulum ókkol gorédde Butidong Mondor bútore asé dé báiyaindór muk zubani loi Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu házir ói giyé. Arkanor uttore decóitta ókkolore hefazoti dibolla bóli နိုင်ငံတကာ လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုဆိုင်ရာ kanunor matatot zimma ókkolore mani zaibolla bóli Mog bagire Bormar Attú Accempe Kaunsi, SACM or torfóttu Augustor 19 tarikor din elannama bair goríyaré zur diyé. Arkanor mazé Rohingya ókkolor óiti oinno oinno decóitta ókkolor óiti hondilla hal obosta gorédde ínor surot halotore sai sek goríbolla bóli loille de နိုင်ငံတကာ စုံစမ်းစစ်ဆေးရေး tim uggúare Mog bagiye tóngsu gorí baade e tim híbare bol tuwajjo mocora furussaf dibolla fúañti milmilat gorí ham ókkol gorí zaibolla bóli SACM or torfóttu Mog bagire tuwajjo mocora diyé. SACM or torfóttu mocora tuwajjo diyé dé ínor babote Mog bagir hoibá zimma asé dé kaintukare RFA ye zugazug gorí fusár goríleyó yíanor babote honó kessú zuab diyé dé endilla nái bóli hoiyé. Militari loi Mog bagi loi doromoro lorai ókkol sole. Aró Rohingya ókkolore benezami mari féle dé ín foranore basaibólla bóli naf doriyaré farai Bangladecór uzu zai sára loibolla kucíc gorédde Augustor 5 tarikor dinot Rohingyar maiyafuain, morotfuain, gurafuain, beggúne 200or uore foijjonto mari félaiyé dé. Yíanore zará nomori foran loi basi asé dé ar sukké dikké dé ítarar riport diya motabek Mog bagir zimma asé, Mog bagiye mari félaiyé dé héndilla ekzam ókkol diyaré elannamar mazé yó zahir gorí dahái. SACM or niyom motabek Arkanor uttore becabeci manúic ókkolore zulum gorí mari félaiyé dé yían hontarátti zimma asé dé yían aijjó faisala nogoré bóli hoiyé. Mog bagiye Mondor elahat Rohingya ókkol becabeci mori giyé goi dé ín ítaralloi honó baza nái bóli hoi Augustor 7 tarikor din elannama yó Mog bagiye bair goijjé. နိုင်ငံတကာတရားရုံး ICJ ye 2020 mazé batalaiyé dé sirencé motabek Arkanor uttor paáçot Rohingya ókkolor insani nosol hótom fán ar hítaralla becabeci hótara óibo dé endilla lagatar zulum loiyaré taráttu táa foijjé. Elakar bútore aró intanet ókkol bon gorí félaiyé, aza manúic lori sori gorí nofaré fán rasta gáñth ókkol bon gorí félaiyé, aró militariye sóktir sáñte blok diyé, zedé yíanoré yó daháiye. Bormar mazé equal right zahir gorí zin zulum ókkol becabeci gorédde ínore cásti sáza dibolla deri óiriyé dé yíanore furussaf gorí furai félaibolla bóli နိုင်ငံတကာအသိုင်းအဝန်းor anne motabek becabeci zur diyaré gorí zaibolla elannamar mazé SACM e tuwajjo diyaré hoiyé dé asé, yían óiye dé RFA News. Arkanor Butidong Mondor elakar mazé Moge de Rohingya musolmanor mazótti noiya hóbor ókkol tuli aiyér ekzam dedde endilla lekédde ínore Mog bagiye gom kuwalaiyaré húciyari diyaiyér. Mondor toónore tín goríbo dé yíanor babote hóbor ókkol búl goríyaré hoói aiccé, ínore lekí aiccé dé endilla lagatar lof fazar héngoiyaré Mog bagiye zahir gorí aiyér. Lu Akuarella bóli hoó kessú maincé héndilla búl noiya hóbor ókkol lekédde ín Arkanor mazé dini zator mazótti zin milmila taházada óibo dé hálot accíl, yíanor mazé nuksani fori zargói dé, yíanor mazé hótara ói aitfare dé, yíanoré kéyalat goríyo bóli hoiyaré yó Mog bagiye húciyari. Mondor elahar bútorot decóitta ókkolóre hámica añára basai aiyír, insánoré Laráir dhál hísafe estemal gorédde éndilla 20,000 or uore foijjonto maincóre tronor bútotti lariyaré basai ainní bóli hoiyaré Mog bagiye hoi aiyér. Aró Mog bagiye hóbor battirir mazé zútha misá hotá ókkol hoi duniyaré buzdi. Aró gronor bútore Mondu Butidongor elakar mazé hondilla Ruáingga ókkolóre zulum ókkol gorédde íin Mondu Butidongor elakar bútore asé de báiyaindór mukóttu fúni. 15 gán gór asé, óile ítara manúic diyé de duwa? No, no, añárar fugor Kezinga farattú nela diyé de na. Ói, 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 ói. Mani, í manúic hoñtte golail? Golail de, 1 mac aní gór dóri diya. Toi, nela ká diyé? Pesticide fuainno de tolla. Ar pesticide to mane, pesticide no, Mogor, Mogor ere. Ói ze Mogor ere ítara, ítara íbare pesticide hoó. Há. Mogor ere fuainno der baade u fuain horin dóri felail de, ín ore giya military goillí de, ín ore dóri to hoil, ói 80 zon. Há. Ín no der aró. Ín no der ar tuáñra neeli zogói farattú en hoiyé de niki? Ei ze. Te tara en zorom madiya neeli giyói niki? Neeli aái giyé de. Are, atos. Ó koum, hoóñttu buzíbi de. Are, Allah, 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 Allah. Allah, ikká, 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 ikká loi zadde eri maincóre. Ei ze, ei ze. Toi ítara ya ikká sinta gorí ikká dai sidiri. Ei ze. Ei goto haillar hotá niki, cukkurbare? Ei ze, ei ze. Conibaror hotá niki, ya? Ei ze. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, ta hefazot goro, ó ma, baijan. Ye Bangladecor halot tal ken asé ze? Arkanor bútore Bondó, Butidong, Rotidongor elaka zedún mozlum Ruáingga ókkol asé, ín beggúnore Mog bagiye de militariye dhoilla dhoilla baána ókkol, polisi ókkol ektiyar gorí zulum ókkol goré, ar duniyair monti zútha háta statement ókkol, hóbor ókkolore bair goríyaré buz de. Te ehónor thaimor mazé baricár mousum de etolla gór duar sára besáhara óiyaré, to táibar zaga nái, háibar bát faní nái de endilla ottót bizar mazé bizat dariya biyaram ókkol bari zai, dinottí dine manúic ókkol ocúk loiyaré yó mori zargói de asé. Endilla musibotor ottór mazé mozlum Ruáingga musolman ókkolore hefazoti dibolla buli tamam duniyair hañsé Ruáingga mozlum koume aros gorér. Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor media torfóttu aziyar program eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.